A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go start read from Paul letter to di Galatian dem. Inna dis ya book ya, him talk bout how a nuh fi wi owna work dat mek wi right inna God eye, but a di work weh Jesus Christ did do pon di cross. Yeah. Mi waan unu fi think bout dat. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And of course, if yuh nuh subscribe yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right ya so. Today, mi a go read from Paul letter to di Galatian dem, chapter 1, from verse 1 to verse 10. Da letter ya a come from mi, Paul, one a Jesus Christ apostle. A nuh one group a people mek mi turn apostle, and a nuh man gi mi da work ya fi do neither. But a Jesus Christ and God weh mek him come back alive send mi fi be one apostle. And mi and di whole a di bredda dem weh deh ya wid mi a write da letter ya. And it a fi all a di people dem weh go di church dem inna Galatia. Mi pray seh wi Father God and wi Lord Jesus Christ wi show unu love, even though wi nuh deserve it, and gi unu peace inna unu heart. Jesus gi up him life fi save wi from wi sin dem and fi free wi from all a di wicked sitten dem weh a happen now. A dat Father God did waan him fi do, and so a dat him do. Mi pray seh di whole a wi wi praise God fi ever and ever. Amen. Mi frighten fi see how unu quick fi turn weh from God weh pick unu and weh send Jesus fi be good and kind to unu. Unu turn weh from di true message and start follow some other message. Dem other message deh a nuh di true message. A only one true message deh bout. But yuh have some people weh a confuse unu and weh waan fi change up di true message bout Christ Jesus. But even if a one a wi or one angel from outta heaven come and a preach something different from di true message weh wi did preach to unu, mi pray seh God wi fling him down a hell mek him suffer. Mi seh it before, and mi a seh it again. If nobody come and preach sitten weh nuh line up wid di true message weh unu did hear, mi pray seh God wi fling him down a hell mek him suffer. Now, when mi talk so, a who unu think mi a try fi win over? God or man? A who unu think mi a try fi mek happy? If mi did still a try fi mek people happy wid mi, mi wouldn't be one slave fi Christ Jesus. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.